Ha? Yan, ganyan, yan. Yan, tama. Kabila. Sige, pull, pull. Pull na yan. Pull. Yun na kagad. Sige. Sa, Ano ba isa? sige. Isa. Dalawa. Hop. Ah, yan. Tama naman. Kabila. Isa. Sa, Isa lang. sige, pull na. Pull na yan. Sige, balik. Ito bilis. Sa, dalawa. Ah, straight na yan. Ilang ikot ba dito? Sige. Oh. Sige. Oh. Okay naman na. Yan. Straight na yan. Ganon ha. Kaya mo na hindi ako dyan. Doon ako sa kabila. Ha? Kaya mo na? Eh, Ha? salamin ko na sa loob. Sige, kunin mo na.